Tatkala Zulaikha mengejar cintanya Yusuf, maka Yusuf pun lari darinya. Tapi tatkala Zulaikha mengejar cintanya Allah, Allah dekatkan Yusuf kepadanya. Coba itihi Zulaikha tu, kaitu kisahnya. Waktu Zulaikha kada tahan maarit mahandaki Yusuf, apa ada Nabi Yusuf malah lari. Napa dikurung si Zulaikha dalam kamar? Bilang takubabang Nabi Yusuf dikurung. Bukah Nabi Yusuf. Kada kawa, biniannya kada tahan lagi, napa kurung biniannya di kamar. Nabi Yusuf, bukah Nabi Yusuf, rabit baju Nabi Yusuf. Itu Nabi Yusuf. Jakanya kita tuh. Jakanya kita kurung bibinian tuh. Eh, kenapa maka mengurung ulun? Nah, gitu lah. Ada jua biniannya, aku kada tahan lagi nah. Ayo, ayo gitu ya. Ini kita-kita nah awam nih lah, iman kita nih, la ilaha illallah, nastaghfirullah. Pas Zulaikha manyasahi Yusuf, Yusuf bejauh. Tapi tatkala Zulaikha sudah menyadari kesalahan sidin, menyadari aku ni salah, aku tobat, aku manyasal. Bujur-bujur batobat, harau Nabi Yusuf mencari Zulaikha. Pas Nabi Yusuf sudah naik jadi perdana menteri zaman itu, dicari sidin, Zulaikha di mana? Ada orang madahkan, tuh jar urang di situ, orangnya buta, kasihan, jadi gembel Zulaikha. Ngarannya Nabi Yusuf mencari, napa ada, diambili sidin. Subhanallah, luar biasa, diambili Zulaikha, dibarasihi Zulaikha. Bahkan Nabi Yusuf manawarakan, hakunkah, hakunkah jadi biniku? Han, ayo, Nabi Yusuf nang manawari, hakunkah jadi biniku? Cinta yang telah lama terpendam. Wayah ini kan ditawarakan langsung oleh Nabi Yusuf. Kayak apa bahagianya Zulaikha lah, asa kada percaya. Nah, pas Zulaikha itu ada, tiba-tiba ada bubuhan penyembah berhala. Penyembah berhala ni handak mantes mukjizat Nabi Yusuf. Mun ikam ja bujur-bujur nabi, buktiakan kaya apa cara ikam manampaiakan mukjizat ikam. Apa mukjizat ikam, kaharatan ikam. Jar Nabi Yusuf, napa buhanmu handak? Napa handak? Lalu ada Zulaikha nang tuha kan, kawalah anu jar buhannya Zulaikha ni diulah anum basa. Kan tuha, lirut. Lirut, lanjut, sudah macam-macam. Pokoknya awak ni lirut dah berataan, kandur, kandur berataan, tuha, mata buta pulang. Dijapai Nabi Yusuf, nah didoakan, dijapai di atas karudung, harau banum, mata bebunjalak, anu galak mata, urangnya baanum, kawini Nabi Yusuf. Nah, tatap buhannya nang bungul kada hakun percaya. Padahkannya sihir wara, sihir jar buhannya. Ya kaya itu tu pang dah. Pas akhirnya Zulaikha kawin lawan Nabi Yusuf. Han, itu tu berkat kada usah disasah-sasah. Jadi nang anum-anum ai, nang belum bebini nih atau nang belum belaki, kada usah gin talalu manyasahi, serahkan aja semuanya kepada nang ampunnya. Itu aja sudah, kutitipkan kau dengan Yang Maha Kuasa. Itu aja sudah. Ada kita tu berdoa, ya Allah, mun inya baik, parakakan, jadiakan jodoh ulun. Mudahan kawa, artinya bahagia dunia sampai akhirat. Munnya kada baik, jauhakan. Kaya apakah caranya? Nah, kaya itu. Nah, si Julaibib tadi lah, walaupun muha sidin paribahasa jelek, tapi ternyata ia menjadi rebutan bidadari. Bah kawin lawan bini nang bungas tadi pian, si Julaibib. Pas hari pertama kawin, pengumuman, kita akan melaksanakan perang bersama Nabi Muhammad. Julaibib hanyar tuntung kawin. Kada sawat napa-napa, balum bulan madu kada sawat. Hanyar imbah tuntung ijab kabul, timbul datang pengumuman, kita perang mairingi Rasulullah. Apa ada Julaibib? Apa nang dipilih Julaibib? Manarusakan malam pertama kah, umpat Nabi kah? Ternyata Julaibib minta izin lawan yang bini. Yang, ulun handak berangkat ke medan perang. Bagaimana dengan aku, Yang? Jar biniannya deh. Kaya apa ulun nah mun pian berangkat ke medan perang? Kada kawa. Pian pian tetap bini ulun, ulun lebih memilih menomorsatukan Nabi Muhammad. Tinggalakan bini nang bungas tadi. Padahal Rasulullah tu sudah memberikan keringanan lawan Julaibib. Aja Julaibib ai ikam betinggal gin. Kada usah umpat, ikam nikmati hari-hari indah ikam. Kada usah gin maumpati aku. Kada, jar Julaibib, ulun tetap maumpati pian. Bini gampang haja urusannya. Nang kaya apa kah kaina tu gampang haja. Nang penting ulun umpat berperang lawan pian. Tinggal bini nang bungas tadi. Maka ni bunga disanya nih. Kada gagampangan. Bunga disa ditinggal. Sayangnya tu mun lapas tu sayangnya. Tapi Julaibib rela meninggalkan. Akhirnya tulak maumpati Rasulullah. Ternyata napa? Julaibib mati syahid. Julaibib mati syahid. Dan saat mati syahid itu pun dicarii ngalih bangat. Inya urang kada tapi bungas ni ngalih dipinandui. Ngalih bangat mancarii pian, ya Allah. Sakali be dilihati pas Julaibib. Julaibib nang mati syahid, ya Allah. Kada sawat marasai surga dunia. Tapi sudah meninggal dunia sidin, mati syahid sudah. Yaitu tu Nabi melihat napa, waktu apa namanya, rohnya naik ke atas itu, bidadari bagacak, bagacak marabutakan Julaibib. Ni lakiku, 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 lakiku. Modelnya tuh. Berabut bidadari, aku haja ampunnya, ampunku, ampunku, ampunku. Masya Allah, bujur-bujur urangnya muha nang kaya itu, tapi jadi rebutan bidadari. Nah, biar kada gagampangan, yo. Handaklah jadi rebutan bidadari jua. Heeh. Amun handak banyak bisi bini pang di surga, napa amalannya? Amalannya handak banyak bisi bini, banyaki baca salawat. Orang banyak baca salawat tu banyak bisi bini dalam surga. Nah, dia sampai 1000, puluhan ribu bisi bini. Maguru aja kaya apa manggilir tu jangan dipikirakan. Surga tu kadada istilah nang bajajamuan, bamamaduan macam-macam lagi. Surga tu kuat tarus. Kadada nang istilah napa-napa. Kaya itu di surga tu nah nyamannya haja, nyamannya haja di surga. Nah, jadi hatilah dibujuri, biarpun muha kita jelek, tapi hati kita barasih, Allah Ta'ala himung haja. Tapi mun muha kita bagus, hati rigat, kada katuju ja Allah Ta'ala. Alangkah bagusnya urangnya muha bagus, hati bagus. Nah, tu untung banar nang kaya itu. Min aqwalis salafi, sebagian daripada perkataan-perkataan ulama terdahulu. Qala al-Imamul Ghazali, telah berkata oleh Imamul Ghazali, "Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Wa man laisa lahu nasibun min ilmil qaumi yukhafu lahu su'ul khatimati." Man tafaqqaha, siapa nang mangaji fikih, ahli ilmu zahir, walam yatasawwaf, tapi kada mangaji ilmu tasawuf, faqad tafassaqa, maka orang ni masih fasik. Urang nang katuju bakakancangan tu biasanya hatinya rigat tu, pian. Minta maaf. Ahli urang di fikih, ahli hukum mahukum, selak beluk hukum ahli. Tu gawiannya handak berdebat haja tu. Bila dalam hati ni tasawufnya kurang, hati kada barasih, tu gawiannya pasti katuju mahual lawan urang. Bisa lah pian marasa kaya itu lah. Ulun bahari pernah marasa kaya itu jua. Bahari. Kada hanya ulun, kakawanan pun kaya itu. Apalagi kaka kelas. Kaka kelas ni kan kisahnya inya tadahulu mangaji pada saurang. Saurang ading kelas. Mulai ja fikih tu tasalah sadikit, behimat inya membahas. Urang kaya ini ding ai, nang ini ini, nang ini nang ini, nang ini nang ini, habis tunjukinya di muha awak. Kanapa yo inya katuju modelnya mangancangi nang kaya itu? Nah, bakakancangan tu sudah satu dah, anu, hati nih ada masalah. Apalagi sampai menjelek-jelekkan. Bah, ngini bungol banget ilmu fikih saikung ngini. Bah, ini bungol banget hukum nang ini nih, kada tahu napa-napa nang ini. Bah, nyambati behimat lah hati pulang nih. Nah, makanya fikih harus diimbangi dengan tasawuf. Tasawuf pun diimbangi dengan fikih. Jadi bapikih, batasawuf, bujur-bujur faqih, sufi. Paham lawan ilmunya, hati bersih pulang. Nah, kaya itu tuh nang dicari tuh. Jangan sampai ilmu zahir haja nah iyanya, ilmu batin kada, jangan sampai demikian. Wa man laisa lahu nasibun min ilmil qaum, siapa nang kadada dapat bagian daripada ilmul qaum, ilmul qaum ni maksudnya ilmu bubuhan ahli sufi, yukhafu lahu su'ul khatimati, ditakutkan bagi inya mati kada baik. Urang ni kada bisa mangaji tasawuf, tahu mangaji ilmu zahir haja, tahu mangaji ilmu nang bakakancangan urat gulu haja, kada bisa mangaji ilmu mambarasihi hati, hati-hati ni bisa mati su'ul khatimah. Naudzubillahi min dzalik. Makanya ujar Ustadz Taufik bin Abdul Qadir Assegaf, kata beliau, guru itu banyak. Guru itu banyak. Ada guru kamu yang ngajarin kamu fikih, ada guru kamu yang ngajarin kamu nahu, ada guru kamu yang ngajarin kamu sorof. Tapi tahukah kamu guru yang sebenarnya itu yang bagaimana? Guru yang mengajarkan agar hatimu bisa bersih, kata beliau. Ini guru yang luar biasa. Memang fikih wajib dikaji, tapi urusan hati pun lebih wajib dikaji. Bukan berarti nang maajar ni pambersihnya hati, kada. Nang maajar ini pun belajar membersihi hati. Pian belajar, ulun belajar. Nang malajari kita ulama-ulama. Kita mangaji di kitab itu seakan-akan si musannif ini paguruan kita. Qala Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu, "Wa man lam yataghalghal fi ilmina hadza mata musirran 'alal kabairi wa huwa la yash'ur." Siapa nang kada bujur-bujur masuk pada ilmu kami ini, maka ia dikhawatirkan musirran 'alal kabair, berkekalan di dalam dosa besar. Wa huwa la yash'ur. Dan ini nih sudah kada diragukan lagi. Orang nang kada mangaji tasawuf dikhawatirkan baumuran badiam di dosa besar. Karena hati ini banyak maulah kita dapat dosa besar. Apalagi dalam hati bagaduh dangki, bagaduh sombong. Sombong itu sifat Tuhan kada? Nang boleh sombong siapa? Tuhan. Allah Ta'ala nang boleh sombong. Al-Mutakabbir itu cuma Allah. Bolehlah kita jadi Abdul Mutakabbir. Bapak jadi hamba nang sombong ungahnya. Kada kawa, dihira aja taungut. Makan masih banganga, ka situ kamari dalam parut tahi dibawa. Ah, bila sudah dapat hujan ja sadikit garing. Banyu datang, kawalah mausir pian. Ah, handak sombong lah. Aku ja banyu handak dalam, lu calap ai timbuk. Kawalah mausir. Amun marasa sombong, usir banyu tu. Jauh ikam banyu ai. Kada jadi banyu naik, sariki sidin. Nah, ayo. Ini kada kawa, mana kawa? Berarti kita ni lamah. Jangan handak sombong-sombong, lamah kita ni. Makanya mangaji tasawuf supaya hati kita ni bagamatan jadi barasih. Jangankan kita nang awam lah, kelas-kelas orang bailmu haja, itu pun rawan masih hatinya rigat. Banyak kada kita menemukan orang-orang alim, tuan-tuan guru, tapi bakalahi? Biasa tatamu nang kaya itu. Kada rasuk jar. Guru si anu tu wan guru si anu kada rasuk. Eh, kanapa jurang maka kada rasuk? Tu pasti di sini nah penyakitnya. Kanapa maka kada rasuk? Ya di dalam ni nah rigat. Mungkin karena sidin dangki, mungkin karena sidin ada tersinggung, mungkin sidin karena apakah kaya itu, pasti di sini masalahnya. Kada rasuk jar. Han, bailmu tu kelasnya. Apalagi kita nang jaba ngini. Bikinnya. Nah, makanya mangaji lah, mangaji bujur-bujur. Bibinian nih khususan. Kemudian sesungguhnya menyakiti hati seorang mukmin itu lebih besar dosanya daripada menghancurkan Ka'bah sebanyak 70 kali. La ilaha illallah. Ini diambil dari kitab Fawaidul Mukhtarah 259, kata beliau. Menyakiti hati orang beriman lebih ganal dosanya daripada menghancurkan Baitullah 70 kali. Baitullah tu kaina pacang hancur, tapi mendekati kiamat. Wahini masih cungkung-cungkung lagi. Kaina pacang dihancur. Ada nang mahancur kaina. Ganal dosanya mahancur Ka'bah, tapi ada lagi nang ganal pada itu. Bahkan 70 kali mahancurkan Ka'bah, masih lebih ganal dosanya manyakiti hati orang beriman. Kada karasaan kita nih lah, rancak manyakiti hati orang rajin. Naudzubillah min dzalik. Mudahan salamatan kita berataan. Imamul Ghazali bingung bagi orang yang mengutamakan mengurus muka dan badan daripada mengurus hati. Orang yang mengutamakan mengurus muka dari hati itu seperti WC. Seperti WC, orang yang hanya memperbagus luarnya tetapi dalamnya berbau kotor. Wih, iya tuh umpamaannya. Katuju membersihi muha, katuju membersihi awak, nicis pakaian, tapi hati rigat, WC. Pas kaya WC, dalamnya rigat. Lihati WC itu bungas kada? Mulai luarnya, wah bungas bangat, pakai marmer, beton, ada yang diandaki pengharum, tapi di dalam wadah tahi. WC. Luarnya pina bagus saja pang. Allah. Atau seperti kuburan, di luarnya diberi bunga dan lain-lain, tetapi di dalamnya tulang belulang. Atau seperti orang yang mencat, memperindah rumahnya, akan tetapi di dalamnya sampah dibiarkan. Atau orang yang membaca kitab-kitab tasawuf, tetapi hatinya sombong. Baca aja kitab tasawuf, tapi hati masih sombong. Nah, ini kan kaya WC masih kita nih ngarannya. Kaya apa tadi jar sidin? Kaya urang mancat rumah, tapi dalam rumah bahamburan sampah. Nah, di luarnya bagus banar. Atau kaya kuburan, bagus, bakambang-kambang. Kuburan nih, bagus, nah bangunannya bagus, bakambang-kambang. Harau di dalamnya tulang bilulang wara. Nih, naudzubillah min dzalik. Nah, makanya, apa namanya, kita bagamatan membersihi hati kita nih. Intinya kaya itu. Nih mukaddimahnya.